kabataan, kaupay pa it kangaturog. Hoy, Day, Doy, kamata na. It trabaho, naghulat ha gawas. Sige na, hoy. Kamata na. Ate, masusumo. Pero pa. Ubos. Ate, ate, pwede na ba sumulod kay mag-study pa ako? Sabado man yana, waray ka man klase. Nagkikatakas ka la it im trabahoon. Sabagay, di ka man gud naintindi it na-eskwela. Di ka nabaton ka pa. Ano nga nagmumursdot ka man? Agi kay ate, di ginpapasulod, damo pa tak inustudihan. O sige ka dito. Salamat, kuya. Kaya pag-study, ah. Kakuri man pangabuhion yana. Nangadi na kamo? Waray pa, ate. Magutom na liwat. Alagad, pagkabaro daw kita pagpasalamat. Sa ngaran han Amay, han Anak, han Espiritu Santo. Amen. Adi na niyo mga sura. Ikaw, Mark, kaon pa ikaw hin madamo. Kay diri mo pa nagpipinagutom. Tama na, ate, okay na, ate. Kay ano amo la ini it akon ate? Ginugutom gad gihap ako. Iya, hala, adi pa nimo dugang, alagad ka man, Joy. Ayaw pagkaon pag-focus sa imo pag-eskwela, kay ikaw la it am ginaasahan, pag-upay ikaw. Oo, sige ate, mag-upay ak pag-eskwela para man hini aton ngatanan. Ay, late na ako. Joy, tara na! Mali-late ka na! Tara na, kuya! Magdali! Kuya, ngadi na la ak. Sige, bye, mag-eskwela. Opo. Agoy, kinakapoy na kan Lola, permanente nila sugad. Uy, ano ka, papasagdi la tiya, nagtitikalagas sa tiya. Pero ginkakapoy na ka iya, pirmi-pirmi na la iya. Gusto ko na nga niya bayaan para mabag-o tak kinabuhi. Kuya, ano ka ba, kung babayaan mo iya, baga-baga mo na naging patay. Eh, ikaw it pagbantay. Di ayaw ako pagsugara imo nga waray ambisyon, waray kabubuwason, malalagas ka na la pag pinedicab. Layo niya na gab-i. Agiyon ta ikaw ha iyo. Siguraduha nga waray makakasabot ta. Mapakadto kita Manila, ngadto kita pamiling hin trabaho. Pare, nahadlok man kita sa plano. Ayaw kabaraka, ako it bahala in. Paano man nira ate? Kuya nga sa mga produktuhan. Masugad ka na kaya na. Up to dinhi na la kita. Diri ka na makikipagsapalaran eh. Waray ra mga ambisyon, Mark. Kun nira waray nahimo, ikaw may mahihimo ka. Pero di typical time na diri ka. Sige pare, maupod na la ka im. Mark! Mark! gamit? Mamangat ako. Mag-adto ka Manila. Ha? Kuya, kay ano? Kay ano yana kami nagpasabot? Kuya. Kuya, please. Kuya. Kuya. Pare, pare. Ayaw na kita ini. Malupan daw kuya ngan ate. Ano gud, maupod ka o diri? Sige, maupod na la ako para magkapinahira. Tara, kay sa kay nag-iinit na. Mark? Mark? Hain hi Mark? Hain hi Kuya Mark? Waray na, umupod na kan Jomar Maynila. Asya, ikaw gud an nagdinuso kan Mark nga umupod kan Jomar, ano? Kay ano, kuya? May mahinabo ba dinhi? Tuod man, waray hingadtuan it mga tawo nga waray magpakaeskwela pareho at. Kaupay nimo, ano? Layas dinhi, ha? Layas! Malayas gud! Ate, makain ka. Diyos ko. Ano ba ini nga nahihinabo ha akon? Kay ano kami nasusugad? Kahuna ko ba ginbabantayan mo kami? Pero ano ini? Pirmi na la kami may problema. Hi Kuya Jeff, pirmi na la nagpipinikap. Hi Kuya Mark, lumakat kay ginkakapoy na hiya. Diyos ko. Kay ano masugad? Puros problema na la it naabot ha amon. Hi Kuya Joefel, pero mabinti la kami nag-iinaway. Hi Ate Rose Jean, pero mabinti la kami ginpipinusaan. Hi Kuya Mark, diri kami maaram kon hain hiya. Ano ba it nahimo nga maraot? Kay ano amo it im ginhihimo ha amon? Hinaot unta, maupay it kabutangan ni Kuya Mark. Pirmi mo unta hiya bantayan, pati it ak mga kabugtoan. Ano? Kararuot niyo sumunod kan Mark ngan kan Marian. Sige, pagkalakat kamo kay para waray na ak problema nganhi. Ano ka ba, kuya? Di ba gin-istoryahan ta na ini nga mag-urupod kita it kaupayan ngan kakurian? Pasagdi it hi Mark, kay mabalik it hiya. Diri na it hiya mabalik. Kilala ko hi Mark, mabalik it hiya. Ako, kuya, ginkukuha ko tak teacher nga didto na la mo, kuya, ira para suportahan tak pag-eskwela. Pero promise, mabalik ako. Saka pa. Kay ano, nagkulang kami ha imo? Kuya, kinukurian na ak, kinahanglan ko ini himuon para aton tanan. Naiintindihan mo naman ako, di ba, kuya? Diri ko ikaw naiintindihan, pero kon karuyag mo lumakat, lakat! Sige, kon amo mo la ngay-an ini, pagkalakat na la kita. Sige, lakat, layas dinhi. Kahuna niyo kamo la it naul-ulan. Maul-ol gihap pagkinitaon nasusugad kita hini. Diri ako niyo tatay, ngan diri gihap ako niyo nanay. Kuya la ako niyo dinhi, ngan nauulo-ulo gihap ako. Kuya, waray naman ngani kamo iba nga paborito kundi hi Mark. Uy, paborito ni Mark. Kan Mark iton. Mark, Mark, puros na la kamo kan Mark. Paano man ngay-an ako, kuya? Paano man ngay-an ako? Kahuna ba niyo maupay umeskwela it waray balon? Waray kaon? Waray papel? Kuya, makuri it pirmi gintitinuyaw. Aanhon ko it nga papel kon nagpapakagutom ako kay waray makaon? Ano ba ini? Amo ba ini it iyo pagkitatagsa-tagsa aton, kuya? Oo, pobre la kita. Diri ngatanan nababaroan ha libro, lapis, ngan papel. Kundi dinhi, dinhi, dinhi. Sige, lakat, layas dinhi. Ate, kuya, mangangaon na. Kuya? Kuya! Ate Marian, Ate Janica, hi Kuya Jeff! Ha? Ano? Ano, hi Kuya Jeff? Joy, ano ito? Ayaw na, Kuya! Jeff! Ayaw ito! Ayaw gad, Kuya Jeff! Joy, Janica, Marian, Jeff, pasayloa ako niyo. Waray ak magpakamagurang ha iyo. Waray na gud kita mga nanay ngan tatay. Mapasaylo pa unta ako niyo. Pasayloon ta na la it tagsa-tagsa aton, kay paparehas la kita nakahimo hin mga sala. Joy? Kuya Mark? Ate, kuya, dinhi, Kuya Mark! Kuya Mark! Uy, Mark, ada ka naman ngay-an. Maiha na kami naghihinulat ha imo. Maupay na bumalik ka dayon, Mark. Mark, maupay umuli ka na.